Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри сусӑрсен спартакиади вӗҫленчӗ. Унта 1500 спортсмен хутшӑннӑ. Сывлӑх хавшаклӑхне пӑхмасӑр вӗсем йывӑрлӑхсене парӑнмаҫҫӗ. Ку спартакиада ҫеҫ мар, чӑн-чӑн паттӑрсен уявӗ. Вӗсем сывлӑх енчен хавшакрах пулин те пуҫа усмаҫҫӗ, ҫӗнӗ куна кӗтсе илме пултарнӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса ыттисемпе пӗр тан тупӑшма пултараҫҫӗ. Ҫӗршывра 13 миллион сусӑр ҫын пурӑнать, вӗсен ҫурри ытла спортпа туслӑ. Тӗллевӗ те спартакиадӑн ҫамрӑк спортсменсене тепӗр паралимпийский вӑйӑсем валли хатӗрлесси. Ҫавӑнпа та нумай федерацисемшӗн паянхи кун ҫӗнӗ ятсем тухрӗҫ. Пирӗн Чӑваш Республикишӗн ҫавӑн пекех паха ятсем тухасса шанас килет. Пирӗншӗн ҫӗнӗ спорт вӑййисем, бочче, голбол тупӑнчӗҫ. Ҫак спартакиадӑна ирттерсе яма 300 ытла пирӗн судьясем хутшӑнчӗҫ. 150 волонтер. Пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Шупашкарта иртнӗ сусӑрсен спартакиадинче пилӗк пӗрлештернӗ ушкӑн ӑмӑртнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Пушкӑртстан, Санкт-Петербург, Мускав командисем. Ҫуллахи сусӑрсен спартакиадине тӑватӑ ҫула пӗрре ирттереҫҫӗ. 2019 ҫулта вӑл Мари Республикинче иртет. 2020 ҫулта Рио-де-Жанейрора Паралимп вӑййисем. Пӗрлештернӗ Раҫҫей команди унта яланхи пекех ҫӗнтерӳҫӗсемпе савӑнтарасса шанаҫҫӗ ӑмӑрту йӗркелӳҫисем. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев, Республика.